Sou, haut si mer Méinden, dat heescht fënneften Dag Post-op. An jo, ech war elo duschen, wéi all Dag. Et fillt sech un, wéi wann s géif ech e Marathon lafen. Awer ech fille mech awer scho besser, wierklech vill besser wéi déi letzt Deeg. Bauch nach e bëssen vill opgebléit an mee ech denken et wäert och elo deemnächst besser goen. Ech drénke scho ganz Zäiten hei Fenchel's-Téi an der Hoffnung dass et besser geet. Dann killen natierlech do ënnen, jo de Moment läit net do ënnen, mee ech sollt halt e bësse Pause nach dertëschent maachen, well et jo och net esou gutt ass wann ech ganz Zäiten do ënne killen. Dat ass jo och nach e gewëssen Deel taub, also spieren an net alles an. Ja, dofir maan ech halt emmer keng Pausen dertëschent. Ech hunn dës Nuecht zimmlech gutt geschlof an ech hunn letzt, also gëschter Owend kee Morphium méi geholl. Dat heescht ech konnt trotzdem schlofen, ech hat kee wéi. De Katheter zibelt bëssen an ech weess halt net ganz genau wou ech deen hileeë soll, datt en mech net esou stéiert. Ech kréien och elo näischt méi fir d'Blos. Ech soll mer dat froe wann et erëm géif ufänke mat méi stéieren an der Blos, mee de Moment ass wierklech auszehalen. A fir de Rescht, jo, ech soll nach net all ze vill hin an hier spadséieren, well, jo, wéinst der Schwellung do ënnen soll ech eben och net ze vill hin an hier lafen. An jo. D'Zäit vergeet alt sou, méi oder manner mat Netflix an Disney Plus an Musek lauschteren an liesen a mat Leit schreiwen an jo. Ech muss awer soen, ech sinn mëttlerweil freen, sinn ech frou, datt ech dat gemeet hunn. Am Ufank war ech bësse skeptesch, mee ech mengen et loung einfach dru well ech einfach alles wéi hat an. Jo, net sou richteg funktionéiert hunn an elo wou dat schonn e bësse besser klappt, sinn ech awer frou, datt ech dee Schrëtt elo gemaach hunn an jo, mol kucke wéini dann deen nächste Schrëtt kann gemaach ginn. Ech mengen ech brauch elo eng kleng Paus, scho eleng kierperlech awer och mental, psychesch eng kleng Paus fir dat alles ze verschaffen. Jo, et ass halt awer net net just eng Klengegkeet, mee. Jo, eppes wat mäi ganzt Liewen halt bësse verännert an jo, kucke mer mol wéi déi nächst Deeg verginn a muss mol kucken wéi laang ech nach muss hei bleiwen, well ech géif eigentlech scho gär heem, mee ech mengen et läit einfach dru well ech mech langweilen hei an a mech einfach net esou richteg fit fillen an jo wéi zu dusche goen, ech sinn dann direkt jo fäerdeg mat der Welt, also dat ass mega ustrengend alles. Jo mee ech denken dat wäert elo vun Dag zu Dag besser goen an jo. Sou letzt Woch, also Elo ass et eng Woch hier, datt ech operéiert gi sinn. Letzt Woch, Moment, wéi vill Auer hu mer? Et ass elo 11 Auer. Jo, letzt Woch, jo, letzt Woch ass et kuerz virdrun datt et lassgaang, also kuerz dono ass et lassgaang, kuerz dono ass et lassgaang. An jo, de Moment hunn ech iwwerhaapt kee Wéi. Ech, jo, et ass mer langweileg hei an der Klinik. Ech leie vill am Bett, well déi Schwellung do ënnen nach ëmmer zimmlech vill grouss ass, also zimmlech grouss ass an dat heescht ech muss nach zimmlech vill am Bett leien. Däerf nach net all ze vill ronderëm sprangen. Ech war elo wéi all Dag duschen. De Moien war zimmlech vill Stress hei, also Stress, ech mengen d'Infirmière waren zimmlech am Stress, well d'Iessen eis sou zimmlech um Plateau erageflu komm. Mee jo, et war och e bësse méi spéit wéi wéi soss déi letzt Deeg, well normalerweis sou géint sou 6, sou géint 7 Auer kënnt normalerweis d'Iesse moies an haut war et schonn hallef 8 an dann ass zimmlech kuerz duerno schonn d'Visitt komm, also d'Dokteren alleguer an jo, an dann sech alles erëm ugekuckt hunn an hie sot, jo d'Schwellung wär zwar schonn zeréckgaang, awer ass nach ëmmer do an dofir kann et elo sinn, datt ech dann zwee bis dräi Deeg méi laang muss bleiwen, also datt de Katheter zwee bis dräi Deeg méi laang muss leie bleiwen, well. Jo, wéinst der Schwellung, well dass kéint Harnröhre zougedréckt ginn duerch d'Schwellung an dat wier net sou ganz gutt. An jo, mee dat giff mer elo déi nächst Deeg nach viru kucken an evaluéieren, wéi et dann ass. An jo, mee op jidde Fall mat mengem Sitzring sëtzen, dat klappt schonn zimmlech gutt. War net mega riicht a mega laang, awer et klappt ëmmerhi scho mol. Haut de Mëtte wollt ech mol ee klengen Tour bis op d'Terrass spadséiere goen, mat mengem Bettnoper zesummen, fir halt bëssen eng an d'frësch Loft ze kommen. Natierlech net laang, well jo, Schwellung an esou. Jo, jo, wéi gesot, wéi hunn ech iwwerhaapt keen, pickt an brennt halt do ënne lo bëssen an dee Katheter stéiert mech gierlos, well ech einfach net weess, wou ech dee dréinen, lageren, leeë soll, fir datt en net nervt. Dann jo jo Dagesoflaf ass eigentlech bal all Dag nämmlecht. Moies frühstücken, Doktersvisitt, dann all zweeten Dag geet den enge Bettnoper duschen, deen anere geet all Dag duschen, ech ginn och all Dag duschen a meeschtens ginn ech als letzten duschen. Ech schon einfach bëssen méi Zäit kann huelen. Oh, hänkt einfach bëssen dovun of an jo mäi Problem mat op d'Toilette goen klappt mëttlerweil och rëm normal, Gott sei Dank. An jo dat eenzegt wat einfach jo dat ass blöd well ech einfach soss hei leie kann. An jo eleng hei leien ass einfach scheisse. Eise Besuch wär bestëmmt flott oder sou awer. Et ass eigentlech net esou schlëmm. Ech sinn halt frou, datt ech mat ville Leit ka schreiwen an heiansdo mol telefonéieren, obwuel esou telefonéieren heiansdo zimmlech ustrengend ass, awer well ech awer, jo, ech mierken, datt awer esou déi Energie nach net esou wierklech ganz zréck ass an alles mech zimmlech vill Kraaft kascht, genau esou wéi dusche goen an ech herno zimmlech platt. Mee ech denken, dat geet vun Dag zu Dag och besser an. Jo, kucke mer da mol wéi et déi nächst Deeg mat der Schwellung viru geet an dann wéini ech dann heem kann. Op jidde Fall freeën ech mech scho ferm fir heem. Mäi Bett, meng Dusch, mäin Iessen an dann och vläicht d'Leit mol erëm live gesinn. Jo, mee bon, ech fill mech awer scho vill besser wéi letzt Woch an jo, deet mer. Geet mer also geet mer wierklech scho gutt. Bis op eben dass déi Kraaft nach e bëssen brauch an eben nach e bësse blöd ass wann ee gesot kritt datt een dann nach awer e bësse méi laang muss wahrscheinlech bleiwen. Mol kucken, op jidde Fall ech halen iech um Lafenden.